Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Tiyambe ndi nkhani yokuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah walimbikitsa magulu onse okhudzidwa kuti athandizire ntchito yoonetsetsa kuti ndondomeko yogawa chakudya ku mabanja omwe akhudzidwa ndi njala ikupindulira wina aliyense. Justice Dr. Ansah amalankhula izi ku Mangochi pa msonkhano wa ndale omwe chipani cha Democratic Progressive DPP chinakonza pofuna kuthokoza wanthu omwe anaponya voti yosankha atsogoleri a chipanichi pa 16 September. Owen Mavula ali ndi ripoti. Pa 16 September chaka chino amalawi opyola 5 million anatuluka kukaponya voti yosankha atsogoleri pa chisankho chachikulu chomwe yemwe anayimira chipani cha Democratic Progressive DPP Professor Arthur Peter Mutharika anapeza mavoti opyola 3 million kuyimira 56.8% ya mavoti omwe anthu anaponya pa chisankhochi. Chimodzi mwa chigawo chomwe Professor Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha DPP anapeza mavoti ochuluka ndi chigawo cha Kumvuma komwe anthu anaponya voti mwa unyinji pa chisankhochi. Ndipo ngati njira imodzi yothokoza anthu omwe anayika chikhulupiriro chawo kwa mtsogoleri wa dziko linoyu ndi chipani cha DPP, chipanichi chinakonza msonkhano othokoza mwapadera omwe wachitikira pa bwalo la St. Augustine 2 mboma la Mangochi, komwe wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah anali nawo pamodzi ndi akuluakulu a chipanichi, mafumu ndinso anthu ochuluka omwe anasonkhana pa malowa. Mawu ake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu wathokoza anthu a mboma la Mangochi komanso chigawo chonse cha Kumvuma kamba kokhala pambuyo pa mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP pa chisankho chapitachi, ndipo walonjeza kuti boma likuchita chilichonse chotheka pofuna kuchepetsa mavuto omwe anthu a mchigawochi akukumana nawo omwe ndi kuphatikizapo vuto la njala. Ikakhala mmakukamu timadziwa anthu amene ali ovutikitsitsa, anthu amene ali ndi ulumali, anthu achikulire wokalamba, anthu amene mwina anaoneketsedwa zadzidzidzi nthawi yolima anadwala. Ndiye anthu amene wati kwadziwa. Ndiye a president akupempha ife tonse amene tikumalemba mayina anthuwa kuti tilembe mwachilungamo mosakondera. Ndipo mmawu ake wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP mchigawo cha Kumvuma Bright Nsaka ayamikira anthu a mchigawochi kamba kotuluka maunyinji kuvotera atsogoleri a chipanichi. Ndipo ndikuyamikireni kuti munazipereka, munapita mise wina chodabwisa kuti koma kumene kuti kafika koma mmazipereka kukafika kuthandizira kampeni kuno ku Eastern Region. Ndikuthokozeni chifukwa cha mtima umeneyo. Success yathu inunso muli mbali ya success imeneyo. Kuwina tinawina ife kuja, inunso munapanga mphamvu kuti mene motere muja. Pa msonkhanowu chipani cha DPP chalandiranso akuluakulu ena ochokera mzipani za UDF komanso UTM. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Mfumu yayikulu Kyungu ya maboma akaronga ndi Chitipa yati President Professor Arthur Peter Mutharika ndi mtsogoleri wa masomphenya amene waonetsa kuthekera kobwezeretsa dzikoli mchimake. Mfumuyi imayankhula kukaronga pazokambirana ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana, pomwe anati kukwaniritsa kusankha wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko ndi chitsanzo cha utsogoleri wa luntha. Musasecheyo walemba ripoti. Mtemi wa batemi Kyungu wa maboma akaronga ndi Chitipa wati kukwaniritsa kusankha Enoch Chihana kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino zaonetsa utsogoleri wa luntha wa Professor Arthur Peter Mutharika zomwe zilimbikitse boma lokomena onse. Mfumuyi yapempha Malawi kuti alimbikitse umodzi ndi kuthandiza boma lomwe lilipo kuti zitukuko ziyende bwino. Pankhawa zomwe magulu okhudzidwa atula, wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino a Enoch Chihana atsimikizira anthu kuti boma lichitapo kanthu poyambira ndi zomwe zikufunika kwambiri.
Mavuto ambiri amene akupereka suti ni mavuto achilendo, yani mavuto amene tikuwadziwa, koma ngati boma a president anena kuti choyamba ndibwere ndidzathokoze pa vote yomwe anapereka. Chachiwiri nchonena kuti boma lili busy kukonza ma solutions ama problem amene tili nawo, makamaka mafuta, nkhani ya fertilizer, nkhani ya chakudya. Amenewa ndiye ma short term. Tili ni ma long term na medium term amene soboma likuunika kuti kodi tithana nawo bwanji. Pa zokambiranazi mwazina oyimira anthu ochita malonda mbomali a Winston Manda ati kusowa kwa ofesi ya DC mbomali kumakhuza kagwiridwe ka ntchito ku konsoloyi. Kupanda ofesi ya DC commissioner kuno Karonga, alibe ofesi chifukwa inawotchedwa ndi ma demonstration a 2019. Ndiye kuchokera mene paja mpaka pano a DC commissioner alibe ofesi. Komanso nsewu wathu wa M1 Karonga Mzuzu very bad. Msewu woti ukhoza kuenda 3 hours timaenda mpaka 10 hours chifukwa nsewu ndoyipa. Komanso misewu ina ya mu Karonga momono. Izizi ndi zina ndi zomwe nkhawa zathu tapereka kwa second vice president. Ena mwa magulu omwe anachita nawo zokambiranazi ndi mafumu ochita malonda ogwira ntchito ku makonsolo a tawuni ndi boma la Karonga, mabungwe omwe si aboma ndi ena. Musase Cheyo, MBC, Karonga. Unduna wa zaumoyo wachita mgwirizano ndi bungwe la Center for Disease Control kuti ulimbikitse wanthu kutsatira njira zonse zothandiza kupewa matenda osiyanasiyana. Izi ati zithandiza kuchepetsa ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito pogula mankhwala kapena kutumiza anthu ena mzipatala zakunja. Mayiko a Malawi, Lesotho, Uganda, Sudan, Libya komanso Gambia ndi mayiko oyambirira omwe agwiritse ntchito kusintha chikhalidwe cha wanthu pothandizira kupewa matenda osiyanasiyana. Ndipo mmodzi mwa wakuluakulu ku Africa CDC, Priscilla Kusena, wati kulimbikitsa njira zomwe zingathandizire wanthu kupewa matenda kuchepetsa chiwerengero cha wanthu ovutika ndi matenda kapena kumwalira kumene. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu ku unduna wa zaumoyo a Gerard Manthalo ati unduna wawo uyesetsa kuti anthu mdziko muno adzichita chikhalidwe cholimbikitsa umoyo wabwino. Umoyo wa munthu supangidwa kuchipatala amatero kwambiri. Thanzi limachitika kamene limakonzedwa ku nyumba. Ndemene anthu vete makhalira zili ndi gawo lalikulu pa thanzi lathu. Netuyembezera kuti anthu ngati anga yambe kutsatira ndondomeko zabwino za chikhalidwe zomwe zimathandiza kutukula thanzi lawo, ndiye kuti mwinaso tikhozo boma likhozo kuseva ndalama zambiri pa zinthu zomwe timapereka ku nduna za umoyo. Ndiye chiyembekezo chathu chachikulu nchona kuti anthu asintha chikhalidwe kuti so thanzi lawo likhale kuti lilikale bwino, akamapita kuchipatala zikhalu zavuta. Komanso boma kumbali nayi likhala kuti likusevako ndalama pa zinthu zomwe mwina tikadatha kupewa tilakhala kuti takonza chikhalidwe chathu. Bungwe la Malawi Red Cross Society MRCS lati kusowekera kwa ndalama zokwanira ku ndondomeko ya anticipatory action komanso kuzengereza pa mauthenga ochenjeza za ngozi zogwa mwadzidzidzi pakati pa mzika za mdziko muno ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupitirira kusokoneza ndondomeko yoteteza miyoyo komanso katundu ngozi zogwa mwadzidzidzi zisanachitike. Mkulu woyang'anira ndondomeko komanso chitukuko ku bungwe la Malawi Red Cross Society kuno ku Malawi, Leonard Maganga, wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano omwe amaunikira ndondomeko ya anticipatory action momwe yayendera mzaka zitatu. Smart Chalika ali ndi ripoti. Bungwe la Malawi Red Cross Society lati kusowekera kwa ndalama zokwanira ku ndondomeko ya anticipatory action komanso kuzengereza kwa mauthenga ochenjeza ngozi zogwa mwadzidzidzi pakati pa nzika ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupitirira kupinja ndondomeko yoteteza miyoyo komanso katundu ngozi zogwa mwadzidzidzi zisanachitike mdziko muno. Polankhula ndi MBC, mkulu woyang'anira ndondomeko komanso chitukuko ku bungwe la Malawi Red Cross Society kuno ku Malawi, Leonard Maganga,
ati ngakhale dziko lino likuchita bwino podziwitsa anthu mwa msanga za ngozi zogwa mwadzidzidzi, komabe pakufunika kuchita mwakuya kuti miyoyo komanso katundu azitetezeka ngozizi zisanachitike. Iwo ati pakufunika boma mothandizana ndi mabungwe mwese aboma kuti azitha kuyika ndalama zapadera zomwe zingathandizire ndondomeko ya anti-spiral action ndi kupindulira Amalawi. Mwina vuto lalikulu ndikhoza kunena kuti ndikusowa kwa ndalama zoti mwina zithandizire kwambiri kupititsa patsogolo ntchito imene iyi. Mmodzi mwa oweruza milandu ku bwalo la Supreme Justice Charles Nkandawire wati aphunzitsi akugwira ntchito yotamandika yophunzitsa ophunzira kuti adzakhale nzika zodalirika za dziko lino. Justice Nkandawire amalankhula izi kukaronga pamene anali mlendo olemekezeka pamwambo opereka mphoto kwa aphunzitsi ndi ophunzira omwe achita bwino chaka chatha msukulu za sekondale mchigawo chakumpoto. Alex Mwangosi walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Jackson Sichali. Poyankhula pamwambo wachinayi opereka mphoto kwa omwe achita bwino oweruza milandu ku khoti la Supreme Justice Charles Nkandawire wati mphoto zimapititsa patsogolo mpikisano pakati pa aphunzitsi ndi ophunzira pa sukulu. Iwo ayamikira boma chifukwa cha maphunziro aulere ku sukulu za boma za sekondale zomwe anati zithandiza makolo ochepekeredwa kuti anawo azipeza maphunziro. Ambiri ife takulira mwezi tikuona momwe anthu akuvutikira m'mabanja ana kukhonza kupita kusenda sikupeza kholo likulephera ndipo gwira. So momwe akupangira kuti khale free ithandiza ana ambiri omwe amakanika kapena kuti apite kusenda sikulu. Ambiri imakhala dropout kuti primary kuti akukusindika kwanisa. So ithandiza kuti ana amene nawonso apite ku secondary school ndiponso zithandizaso makolaja that money zomwe zina kana zitumiza azipanga channel to other things pa family. So ndikuona kuti ndichofunikira kwambiri. Mkulu ona za maphunziro ku chigawo chakumpoto a Jennings Kaira wati mwambo wopereka mphoto umathandiza kukweza maphunziro. Ndingotenga kuti chaka ichi mwina ni chachiforo tiku chita implement Northern Education Best Performance Award ceremonies. Chimene tapeza nchakuti ma award ceremony amene takhala tikuchita apangisa aphunzitsi ndi ana school kuti akhale motivated. Aphunzitsi ndi ana school akhala akusilira kwa nzawo amene takhala tikuwapasa mphaso zikulu. Izizi zachitisa kuti aphunzitsi alimbikire kuphunzitsa oro kugwira ntchito komanso zapangisazo kuti ana athu a school alimbikire alimbikire ma studies awo. Mwambo wa chaka chino opereka mphoto unachitika ndi thandizo la chuma lochokera ku banki ya NBS komanso kampani ya Automotive Products pamutu oti maphunziro apamwamba ndi mbiri yopitirira. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC bwanji tikumbutsane miti yake. Tikuyamikireni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.